Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas serayan Tuhan, seklasis Medan Deli Tua, seh me paksana kita ku bas bahan sermon, Kamis si Badia, 14 April 2022. E maka supaya langa kita seh ku bas bahan sermon enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, i bas jam ciger wari enda Tuhan, reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, i ja Bapa bas lias keleng ate Tuhan, si enggo mereken waktu kesempaten man kami, guna banci ngorati kata Tuhan, guna isehken kami i tengah-tengah kebaktin kami, secara khusus i bas Kamis si Badia si ilakoken tanggal 14 April 2022 enda. E maka Tuhan, Kam si ngajari kami kerina, terkhusus kemahenNdu, si nehken bahan enda pe ibereken Tuhan gegeh gelah ngasup ka guna pesehsa jenari seh ka i bas waktuna banci ipakeken jadi alat guna nehken kata Tuhan i tengah-tengah gereja kami masing-masing. Enda me toto pengarapen kami, Bapa, iendesken kami kerna mulai pertama seh ku bas pendungina, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi renungen i bas bahan Kamis si Badianta, ibuat i bas 1 Korinti 11, 1 Korinti 11 ayat 23 seh ku 34, bagenda katana. Sabap i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e, e me, maka i bas berngina Tuhan Jesus idudurken, ibuatNa roti, janah kenca Ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikNa roti e jenari nina, "Enda me kulangKu si Kubereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Calung enda me iketen padan si mbaru si isehken alu darehKu. Tep-tep kam minem tare calung e, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kam man roti e, dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken. E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungNa alu cara si la patut, banci ia iukum, sabap ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Sabap kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e. Erkiteken si e me maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengahndu, janah la sitik si enggo mate. Adi siadili man banta, maka la kita iukum bagi si e, tapi adi iukum Tuhan kita bagi si e, tujunna e me gelah ola kita pagi iukum radu ras doni enda. Dage, o senina-seninangku, adi pulung kam erbahan lakon persadan si badia, sitimanlah kam, janah adi lit kalak melihe, manlah ia lebe i rumah, gelah ola erkiteken kepulungenndu e, kam kena ukumen Tuhan. Kerna persoalen-persoalen si deban, kuatur pagi e sanga aku reh. Seh jenda kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, tema seh man banta i bas Kamis si Badia tahun enda e me mperingeti kiniseran Jesus. Kekelengen ni Tuhan, kenca enggo kita mentasi minggu-minggu Pasion, Kidekah 7 minggu, seh me kita ku bas sada hal si penting rikutken tradisi kalak Israel kuno nai pe, i ja bangsa e pe ngerayaken Paskah, guna menghayati gua perbahanen Dibata si enggo mulahi nini-nini bulang kalak Israel i bas perbudaken Mesir nari. Enda banci sinen bas kitab Ulangen 16. Perayaan e igelari Paskah, artina berlalu atau telah melewati. I bas Keluaren 12 ayat 13 pe Tuhan erpadan maka undang-undangna e tetap itamaken i bas pintu-pintu si ibereken tanda arah dareh biri-biri nari. Jadi ritual e pe ilaksanaken denga i bas padan si mbaru arah pengajaren si lit i bas diri Jesus. Ritual si itandai kita e, e me lakon persadan si badia. Jesus ras ajar-ajarNa ngelakoken lakon persadan si badia ras merintahken gelah tetap ilaksanaken e sebagai peringeten kerna Jesus. Bage pe kita ikataken maka Jesus tedeh kal atena ngelakoken persadan si badia ras ajar-ajarNa. Sabap kai nina Jesus i bas Lukas 22 ayat 15 seh 16, "Sabap lanai bo pagi kupan e seh wari Paskah si tuhu-tuhu i bas Kinirajan Dibata." Enda me perayaan si bahan dalam rangka memperingeti Kamis si Badia sedalanen ras raduken kalender gerejanta. Jesus Kristus i bas malam Ia terakhir, sope lenga Ia ihanati, itangkap, ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata. Jenari cepik-cepikNa roti, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa ka calung, ikataken Jesus bujur man Dibata, jenari iberekenNa ka man ajar-ajarNa nina, "Minemken kerina kam tari calung enda. Enda me darehKu si ngesahken iketen padan si ban Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosa." Arah lakon persadan si badia si ilakoken Jesus, uga Kristus mereken kulaNa ras darehNa guna nebusi ngalemi dosa-dosanta. Dingen uga Jesus mempersembahken diriNa jadi korban Paskah, seh Ia mate i kayu persilang, janah keke i bas si mate nari. E maka di si ndai kekelengen ni Tuhan, i bas bahan khotbahta 1 Korinti 11 ayat 23 seh 34, sieteh maka kota Korinti e me kota pelabuhen, ras nterem kal pendudukna. Kota enda pe itandai sebagai kota kemajuan perdagangan ras kebudayaan. Tapi si jadi hal si buruk, kota e pe itandai sebagai kota si memiliki nilai susila si rendah. Janah kota enda gundari nterem kalak, baik dari mbangun bisnis, bage pe mendalami ilmu filsafat, ilmu pengetahuan. E maka menyarankan agama dan tujuan-tujuan yang lain. E maka Rasul Paulus meteh kerna persoalan si lit i kota Korinti, seh maka Rasul Paulus enda nulisken surat enda jadi sada pengajaren. Surat enda nuriken pengajaren menyangkut perpecahan bage pe kejahaten i bas perpulungen, bage pe persoalan tentang asusila, perjabun, persoalan hati nurani, tata tertib i bas perpulungen, bage pe persoalan karunia-karunia roh, bage pe tentang kekeken kalak i bas si mate nari. E maka Paulus ngajarken bahwa Berita Si Meriah i bas Dibata nari guna menyoroti persoalan-persoalan si sangana igejapken perpulungen tupung si. Janah si tuhuna lakon persadan si badia iawali jamuan makan bersama si ilakoken Yesus igelari jamuan kasih. Sekalak-sekalak maba panganna, Jadi kiniersedan e lanai terjaga nari, enggo lit pengelompoken man e pe enggo saling mendahului. Enda me sebabna maka Paulus ngataken i bas 1 Korinti 11 ayat 21 seh 22 nina, i bas 1 Korinti 11 ayat 21 seh 22 kai nina Rasul Paulus i bas kata si enda nina, "Sabap tep-tep kalak kam merudu man panganndu jine, seh maka deba lit kalak si lumben, janah lit deba si mabuk man erkiteken besurna. Makin lit rumahndu inganndu man ras minem, alu bage ma hinandu kin perpulungen Dibata, janah atendu erbanca gelah mela iakap si musil? Kuga dage ningku man bandu kerna si enda? Arus kin kam maka kupuji kam? Langa tentu la kam kupuji." Ertina arah si enda ngatakenca kekelengen ni Tuhan, maka lakon persadan si badia mengacu pada Kristus, si nggit merelaken dirina man kerina manusia gelah kerina banci ndatken keselamaten. E maka keleng ate Kristus e, e me keleng ate tanpa syarat. Janah iberekenNa alu cuma-cuma. Tapi si terjadi i bas perpulungen Korinti e enggo sebalikna terjeng ngukurken dirina jine ngenca. Lanai ngukurken diri kalak si deban. Ibuatna baginna i bas lakon persadan si badia alu cara si la patut, alu mengesampingken kekelengen. Alu perbahan enda enggo erdosa ia nandangi kula ras dareh Tuhan. I jenda me si jadi perenungen si idah enggo nge lakon persadan si badia e, sedekah enda silakoken i gereja bagi patutna atau hanya sekedar ritual. Apakah ibadah lakon persadan si badia labo terjeng mengarahkan fokus pada secara vertikal man Tuhan, tapi pe memperdiateken uga hubungenta, relasinta ras kalak si deban, sesama kita manusia sada kiniteken. E me kasih yang saling memperdulikan. Kasih yang saling memperdulikan i bas dasarta uga Yesus Kristus pe nggit mate berkorban guna kita. E maka i bas lakon persadan si badia, kita iingetken, idorong gelah banci ndeher sada ras debanna i bas persadanta secara kula ni Kristus. Kumpulan persekutuan orang percaya yang hidup hanya karena anugerah Allah, e me keselamaten si enggo ialoken kita. E maka kekelengen Tuhan, maka nina nde tema memperingeti kiniseran Jesus. Lakon persadan si badia e me sebagai tanda bahwa kita telah dimateraikan. Lakon persadan si badia e me tanda bage pe materai. Materai padan Tuhan kerna pengalemi dosa arah kematenNa i kayu persilang. Ertina lakon persadan si badia e me sebagai tanda peringet-ingeten nandangi kiniseran Jesus ialemina gelah kita banci selamat. Ialamina penderitaan gelah kita banci iselamatken. Situhuna i bas diri Jesus, i bas Ia i kayu persilang banci nge ipesusurna diriNa, tapi Ia tetap setia i bas kayu persilang gelah kita banci iselamatken. Jadi enda me Kamis si Badia jadi tanda peringeten man banta, seh kal belinna kepeken ras bagesna keleng ate Tuhan e nandangi kerina kita manusia. E maka tep-tep kali kita nginget peristiwa e, bagi nina tema ndai memperingeti kiniseran Jesus, si inget maka lit kepe lalap keleng ate Dibata man banta. Bage pe arah lakon persadan si badia, ibabai kita ras kepate kempak kalak si deban. Engkai makana Jesus nggit mereken diriNa man banta manusia? Enda kerina erkiteken keleng ateNa. Labo ia mementingken dirina, tapi gelah banci kita bebas i bas dosa nari. E maka bahaya si mbagesna i bas perpulungen e me, adi kita hanya ngukurken dirinta jine. Sikap mementingken diri sendiri enda perlu sitadingken i bas tengah-tengah geluhta. Harus siinget, selaku kalak si erkiniteken enggo sada ras Tuhan, harus kita pe nggeluh ngukurken kalak si deban, harus kita pe kepate ras mediate nandangi kalak si deban, gelah arah si tetap ermulia gelar Tuhan si lakoken kita bas tengah-tengah geluhta. Maka mari tetap kita sebagai kita enggo dimateraiken ngaloken perkuah ate Tuhan i bas Yesus Kristus si enggo mate setia guna nebusi dosanta, kita pe nggeluh ermediate kepate sada ras deban i bas tengah-tengah geluhta. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. I ja Bapa, arah kataNdu enda tole ipersingetiNdu kami. Gelah i bas tengah-tengah kegeluhen kami, Tuhan, tetap kami ngidah ugada Yesus Kristus si nggit ngenanami kiniseran, gelah banci kami ndatken keselamaten. Yesus Kristus nggit setia menderita, mate i bas kayu persilang, gelah banci kami terkelin. E maka ajari kami, Tuhan, gelah i bas kami ngelakoken Kamis si Badia i bas kebaktin kami pe, tole kami memperingeti guna nginget-nginget uga keleng ate Tuhan, janah enda ka me tetap icidahken kami i bas tengah-tengah geluh kami pe, ngasup kami kepate ermediate sada ras debanna, nggeluh kami saling ngukurken si mehuli, nggeluh kami sisampat-sampaten, nggeluh kami ermediate man jelma si deban, gelah alu bage Tuhan, arah kerina dampar geluh kami, jadi sada peringeten kai si ilakoken kami bagi enggo leben ilakoken Yesus Kristus guna diri kami manusia. Pengasup kami Tuhan, ndalanken kata Tuhan si jadi pendilo man kami i bas Kamis si Badia enda, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin.